Rappelle-moi le jour et l'année. Rappelle-moi le temps qu'il faisait. Nous avions mal dans toi et moi, quand on a su le même toit, combattu la misère ensemble. Nous étions encore presque enfants, et on disait tout en nous voyant, regardez comme ils se ressemblent. Nous avons la main dans la main, surmonté les coups du destin, et résolu bien des problèmes. Votre vie en privation, tu te nourrissais d'illusions, il te suffisait que je t'aime. Nous avions lutté tant d'années, que la fortune s'est donnée, mais là j'ai pris ton insouciance. Tu te traînes comme un fardeau, et ne vis plus à tout propos, et pleure ton adolescence. Et passe du matin au soir des heures dans ton miroir, essayons les fards et les crèmes. Et moi, je regrette parfois le temps pour projeter les joies, il te suffisait que je t'aime. Si je le pouvais, mon amour, pour toi j'arrêterais le cours des heures qui m'ont été s'éteignent. Mais je ne peux rien y changer, car je suis comme toi logé, tu le sais, à la même enseigne. Ne cultive pas les regrets, car on récolte jamais que les sentiments que l'on sème. Et comment on les anecdotes, et souviens-toi hier encore, il te suffisait que je t'aime. Moi, rien n'a vraiment changé, je n'ai pas cessé de t'aimer, car tu as toujours tout le charme que tu avais chez Yomani, ou devant Dieu t'a dit oui, avec les yeux baignés de larmes. Le printemps passe et puis l'été, mais l'automne a des joies cachées qu'il te faudrait pour vivre toi-même. Oublie-la cruauté du temps, et rappelle-toi qu'à 20 ans, il te suffisait que je t'aime. Bueno, merci tous. Yo le bienvenido a todos, y la verdad que no sé cómo hicieron, pero en qué vehículo vinieron. Pero la verdad que doble agradecimiento porque me tiempo tremendo, ¿eh? La verdad que estoy re contento de tenerlos todos acá. Yo digo que me parece que soy por ahí mejor gerente de marketing que cantante. No sé cómo me las arreglé, pero para obtener esta respuesta, y hay gente querida en todas las mesas, que yo quiero... me gusta particularizar porque hay un montón de gente que conozco hace un montón de años, otra que conozco hace menos tiempo, y hay gente que yo conozco de hoy porque han venido y no conozco, pero de todas maneras muy bienvenidos, espero que disfruten. Sé que hubo bastante concurrencia en el sentido también que no era fácil armar las mesas, y Edith estuvo bastante nerviosa porque se ve que se le complicó y había más gente de lo que normalmente hay, ¿no? Con lo cual, bueno, re contento. Acá tengo delante mío al grupo de francés, de conversación de francés,
Se ha arreglado, está. Ya llego, ya llego. Bueno, pero... Este grupo es de mi querido club y empezamos este año, nos conocemos, pero ahora nos conocemos mucho más, porque la verdad es que lo que permite esto de las charlas continuadas de por Zoom es como que uno va conociendo a las personas más en profundidad y la verdad que es maravilloso. Y en el club, una igual nos cruzamos, pero no tenemos la oportunidad, digamos, de profundizar. Bueno, acá a la derecha fue también un acontecimiento increíble, porque acá Esteban Peralta, Vivi y... Armando. Armando, sí, pasa que no lo reconocí. Pero, no, lo que pasa es que hay un poco de... Lo que pasa es que estoy a contraluz, la verdad. Pero también no reconozco así nomás las caras. Ni era Madeleine, porque Madeleine es del grupo de francés. Pero resulta que está allá porque esa pareja que está ahí son íntimos amigos de ellos. Y se suscitó una cosa que tengo que contar. Porque en el grupo de francés, un día, Madeleine me dice, yo tengo una amiga que te conoce y que tiene un CD tuyo. Pero ¿quién? Yo no sé, no me paraba para nada, una cosa de hace 20 y pico años. Conozco la fan número uno, igual que Luz. Sí, pero esta fan la vi una sola vez en mi vida. Y aparte sé que profesora de francés, cosa que me enteré de todo esto. No sé, el último, hace dos meses, ¿no es cierto, no? Y resulta que, bueno, ahí me entero que a Esteban lo conozco de tenis, de León Atleti, hace un montón de años, pero no me imaginé ni que nada de todo esto y que era amigo de Madeleine y de Armando. Ahora todo depende de los nombres. Hoy así como me aparecen las ideas, allí arriba, esta es bastante también notable, están Horacio y María Elena, que son vecinos míos del piso de arriba de mi casa. Están arriba. Están arriba y... Y la verdad es de que no entiendo, porque yo creo que es... Si yo les hago la vida imposible, Horacio que tiene escritorio arriba del mío y me escucha ensayar y encima quiso venir, medio suicida. No, entonces, muy bien. Gracias por venir. Sí, la verdad que no sé. Acá en la mesa de acá a la izquierda, está Jorge Casaccia y Olvidar. Nos conocemos hace cuánto, Jorge, que yo. De los 15, a los 18 años, cuando terminamos el Buenos Aires, el secundario, fuimos a la Alianza Francesa. Y me acuerdo que, no sé, más o menos eran 30 chicas, éramos los dos varones únicos de la clase. Teníamos 18 años, ¿no? ¿De verdad? Y bueno, con Jorge y Betty somos casi vecinos y tenemos también en común la parte de nuestra amistad el francés, porque la mamá de Jorge es francesa y hablamos en francés así echado cuando nos encontramos de seguido. Y después les voy a contar una anécdota más importante, pero llegó el momento, que tiene que ver con lo de hoy, que él es factotum de algunos conocimientos que tuve a través de Jorge hace un tiempo. Casi no la veo. Está mi parte de mi grupo de estudio de neurociencia, el Neuro Group. O sea que es el grupo de estudio que hace, no sé, ya
Yo era así uno de los primeros y también soy, ahora somos dos varones, pero durante varios años fui el único, en un momento hubo otro. Y somos como cuántos, 12, 13, 14, ¿eh? Y acá tenemos cinco prominentes psicólogas cognitivas a las cuales yo admiro y bueno. Y aprendo. Y ahí, bueno, la verdad que les agradezco mucho y espero que disfruten. Y ahora, no me puedo olvidar de esta mesa que me acabo de enterar por un mensaje de texto que una pareja, o sea, la tercera pareja no pudo venir porque se inundó la casa. Daniel me llamó. Él es Daniel Sorsay, que está aquí presente. El grupo de los malvados. Los malvados con B larga. El grupo de los malvados con B larga porque arrancamos reuniéndonos en el Malva y por eso nos pusimos los malvados. Y conservamos ese nombre a través del tiempo. Pero hoy en día ya cambiamos, ya no vamos a ver Malva, estamos en otros lugares. Y, sí, bueno, es que pasa que Daniel vino en Francia, tiene un nivel de cultura francesa muy grande. Así que estoy muy contento porque hay muchos francófilos y está muy bueno que muchos de ustedes puedan entender las letras que son tan lindas y que. Es medio difícil traducirlas y la verdad es que se disfruta mucho de estas letras tan poéticas, digamos, que tienen que ver con estos cantantes tan famosos. Carlos y Cristina. Bueno, ellos son también muy, muy amantes de la música. Yo sé por qué. Lo que vinieron es porque están muy conectados del grupo de los malvados, están muy conectados con el tema de la música. Carlos es un. Gusta mucho el tango, suele cantar en las reuniones. Y bueno, no es casualidad que estén aquí, les agradezco muchísimo que hubieran venido. No falló nadie, o sea, salvo por inundación, cosa de locos. Y bueno, ese es un lugar chico. Y ahora, bueno, antes de las últimas dos presentaciones por el momento, ¿dónde estás, Catalina? Ay, yo te digo, no veo nada desde acá. Bueno, tengo que mencionar acá a Catalina del Barrio, que me acompaña, es una gran profesional, profesora de canto y música, y me acompaña hace muchos años. Tenemos un vínculo muy lindo desde hace tiempo, y aparte es ultra rigurosa, me tiene al jaque. Y la verdad que le agradezco muchísimo, está acompañada por. Bueno, por su pareja, que es Alberto. Alberto es el. No te digo que tengo que. No sé. Alberto actualmente es el guitarrista de Los Abuelos de la Nada. Y han tenido. Y bueno. Dos personas que todavía no voy a mencionar, pues como esa mención especial, y Valeria, que es la pareja de mi gran acompañante de esta noche, que es el pianista que tenemos acá, Sergio de Sanz. Y acá, igual, acá en el fondo tengo a mi familia. Tengo que mencionar porque aparte tengo que destacar que Silvia
tiene un gran oído. Y yo creo que tiene mejor oído que yo. Yo creo que yo me meto, pero no, que tiene mucho oído y me suele ayudar con pequeños detalles y sugerencias que me, de verdad que me sirven un montón. Hoy mismo pasé un par de temas que tenía alguna inseguridad y me corrige. Pero aparte me estoy olvidando de una persona muy importante, también ligada al francés. ¿Dónde está Alicia? Acá está Alicia y José Luis Pulicelli. Todos están acá en la No, la verdad que sí es tremendo esto, pero bueno, la luz se apunta acá. José Luis es también musicólogo, me gusta mucho el arte, socio del Club de Verano, y amigo también. Bueno, te quedaste ahí, pero es un buen lugar porque es una familia, aunque por ahí la idea era que estés ahí con el grupo de los malvados, pero estoy no se perfecto, pudo. Estoy perfecto. ¿También? Muchas gracias, pero estoy perfecto. Bueno, y Alicia Canisa, en realidad es increíble la historia, pero hemos sido compañeros de colegio francés desde Jardín Infante, prácticamente. No, el de 3 de febrero y La Pampa. Sí, no, yo a veces hago. Ya sabe que yo uso el micrófono, así que se la van. Porque se pone un poco nervioso. En el momento me tiene que seguir para. Bueno, no, pero ya estamos llegando al final de la presentación. Alicia tiene un lugar importante también, efectivamente, en mi entorno, porque aparte de haber sido compañera mía y que entiendo que el placer domina, le gusta, tiene un programa en el canal Metro, los días martes a las 18 horas, que se llama Línea Privada, y me hizo una nota que algunos la vieron. La verdad que en algún momento hace un tiempo me dijo: vos tenés que hacer algo con el canto. Y esa frase me quedó, y al final, bueno, de a poco me fui animando. Y la verdad que fue importante eso, y la verdad que la nota salió re linda y fue un gusto, un recuerdo imborrable. ¿No me estoy viendo a nadie? No. Bueno, entonces, lo último, le vamos a dar a todos el refuerzo de la tercera vacuna. Nunca muy agolpado. El refuerzo es el canto. Si tu n'existais pas, moi comment j'existerais pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, je serais d'inventer l'amour comme un peintre qui voit sous ses doigts mettre les couleurs du jour et qui n'en retient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais, des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de pluie dans un monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi.
semblant d'être moi, mais je ne serai rien. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé. Le secret de la vie devant toi, simplement pour te créer. Últimamente hemos visto bastante o escuchado esta canción porque es motivo de un corto publicitario que ha pasado en televisión, así que está bastante difundida. Y la verdad que es un cantante muy especial, me es difícil de cantar como él, pero bueno, uno hace lo posible, ¿no? Ahora creo que voy a tratar de cantar con David y les cuento. Como una virtud en realidad es la canción original de My Way, o Mi Manera, porque la creó un cantante que se llamó, también apareció joven, Claude François, con David Tude, o sea, tiene muchísimos años, y después Polanka reescribió la canción y se la dedicó a Frank Sinatra, cambiándole totalmente la letra, pero respetando prácticamente la música. Así que bueno, con David. Je me lève, je te bouscule, tu ne rêves pas comme d'habitude. Sur toi, je remonte de train. J'ai peur du froid, comme d'habitude. Ma main caresse tes cheveux, presque une baguette loin, comme d'habitude. Et toi, tu me tournes le dos, comme d'habitude. Alors, je m'habille très vite, je sors la chambre, comme d'habitude. Tout seul, je bois mon café, je suis en retard, comme d'habitude. Sans bruit, je quitte la maison, il est gris dehors, comme d'habitude. J'ai froid, je relève mon col, comme d'habitude. Comme d'habitude, la journée, je vais jouer à faire semblant. Comme d'habitude, je vais sourire. Comme d'habitude, je vais même rire. Comme d'habitude, en fait, je vais vivre. Comme d'habitude. Le jour soigné, moi je reviendrai comme d'habitude. Et toi, tu seras sorti, pas encore rentré, comme d'habitude. Tout seul, j'irai me coucher dans ce grand effroi, comme d'habitude.
nerveuse, j'ai quelque chose comme d'habitude. Comme d'habitude, même la nuit, je vais jouer à faire semblant. Comme d'habitude, je t'attendrai. Comme d'habitude, tu rentreras. Comme d'habitude, tu me souriras. Comme d'habitude. Savoir encore sourire quand le meilleur s'est retiré et qu'il ne reste que le pire dans une vie bête à gré. Il faut savoir coûte que coûte garder toute sa dignité. Et malgré ce qu'il nous en coûte, s'en aller sans te retourner, face au destin qui nous désarme, et devant le bonheur perdu, il faut savoir cacher ses larmes. Mais mon cœur, je n'ai pas su. Il faut savoir quitter la table lorsque l'amour est descendu, sans s'accrocher l'impitoyable, et partir sans faire le bruit. Il faut savoir cacher sa peine sous le masque de tous les jours. Et retenir les cris de haine qui sont les derniers, mon amour. Il faut savoir rester de glace et faire un cœur qui meurt déjà. Il faut savoir garder la face. Bueno, voy a terminar este primer bloquecito, con el framework, que es la primera canción que canté en mi vida. Y Montón, que la cantó mil veces con... No puedo cantar con Wayne y con Rock, ¿no?
lo que pasa es que, como ya conté muchas veces o varias veces, esto me remite siempre a mi papá, porque él era fanático de Immortan. Incluso cuando falleció Immortan ahí por los años 1991, se deprimió, o sea, le agarró un shock. Y me acuerdo que no sé cómo, pero al poco tiempo, no casi diría, tranquilo y medio como que incómodo en esa posición, Daniel. Y la verdad es que, qué sé yo, mi padre fue el que me transmitió esto, fue el francés, siendo él alemán, vivió en Francia en su adolescencia, perseguido por el nazismo, y bueno, cuando vino acá, un joven a 23 años, me fue transmitiendo, nos mandó al colegio francés, mi hermano y a mí, y ahí empezó todo, escuchando también los discos de Pasta que le había comprado en un viaje en 1939, he vivido con mi mamá, y se trajo todos los discos de Pasta de 78 revoluciones, todos, digamos, de Chantrenet, Montan, Mauricio Valier y... Sí, me acuerdo del otro día, mi hijo Martín, que está por ahí en el fondo, que me acompaña siempre, me pasa por WhatsApp una canción que es ni más ni menos que un clásico, que se llama Menil Montan. ¿Quién la conoce? ¿No? Usted la conoce seguro. Y él, claro, él me la mandó como si fuera nueva. Entonces yo le digo, pero es que la cantaba mi papá. Allá, es de 1930 más o menos. Una canción esta, que es una canción típica de los barrios bajos franceses. Y que no la voy a cantar, pero no la sé yo, ¿para qué? Pero le digo, no, pero esta canción es viejísima. Entonces, bueno, es una remake, me dice. Entonces, bueno, nada. Oh, je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la peine. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la peine. Les souvenirs et les regrets aussi, et le monde est là, les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui ressemble à toi, tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie, c'est pas eux, ceux qui s'aiment doucement, sans faire bruit. Une année passe sur le sable, les bains des amants. Thank you.
heureux, ceux qui s'aiment doucement. Et la mer passe sur le sable, les peurs des amants, des oubliés. Porque lo puso el micrófono acá y lo vuelvo a agarrar, ¿no? Falta cancha. Bueno, ahora viene la sorpresa de la noche. Y bueno, mi artista invitada está ahí. Y se llama Soledad Maciel. Y la invito. Ya se va a presentar sola, pero antes. Les quiero comentar cómo la conocí. Bueno, yo estaba diciendo que faltaba contar algo con respecto a Jorge, y resulta de que hace, no sé, 4 años debe ser, ¿no? Que Jorge me invitó a escuchar un conjunto de música fundamentalmente francesa, de chicas jóvenes. Fuimos compañeros del Colegio de Buenos Aires. Solo que ella se conserva un poco mejor que yo. Porque se recibió 30 años después. Básicamente. No, y resulta de que esa noche, hace esos años, fuimos a Bipop, fue el Café Concert de San Telmo, a escuchar por iniciativa de Jorge a el conjunto que se llama Impertinente Señorita Orquesta, de la cual Soledad es la líder para mí, ¿no? Entonces, y la verdad es que, bueno, después a través del Impertinente Señorita Orquesta, un día se me ocurrió que quería contactarme con un pianista, y le llamo a la pianista del grupo, que es Analía, y Analía me dice: yo no puedo, pero te voy a dar el número de una amiga que se llama Valeria, que está allí, y Valeria me dice: no, yo toco piano, pero clásico. Entonces me dice: pero si querés te comunico con Sergio, que es mi pareja. Entonces así dio la vuelta a la cosa. Y yo, sí, todo por la Impertinente Señorita Orquesta, que la verdad que es un... me encanta el conjunto. Bueno, y acá vamos a escuchar un poco a Soledad. Tu t'en vas à la dérive dans la rivière du souvenir, et moi courant sur la rive, je te prie de revenir, mais lentement tu t'éloignes. Dans ma course éperdue, peu à peu, je te regagne un peu du terrain perdu. De temps en temps, tu t'enfonces dans le liquide mouvant. Tu hésites et tu m'attends.
côté des figures et la honte et le regret. Tu n'es plus qu'une pauvre et pâle chienne crevée au fil de l'eau, mais je reste ton esclave et plonge dans le ruisseau quand le souvenir s'arrête et l'océan de l'oubli brise nos cœurs et jamais l'aurait eu. On continue la chanson de Serge Gainsbourg. Sí, la conoce, una especie de rockero, así un crooner que introdujo el rock en Francia. Ah, y Jane Birkin, claro, que era la esposa. Bueno, y ahora otra del estilo, en la misma tónica, como dice Marcelo, que es literal, vamos a cantar, literal porque está en la misma tonalidad, vamos a cantar un tema de Georges Brassens, que es otro gran cantautor francés, si no lo conoce, muy bien, que se llama En la fuente de agua clara, y tiene una letra medio picaresca, que acá como es un público muy francófono, el francófilo va a poder pescar. De última le van traduciendo en simultáneo a los que no hablan francés. Dans l'eau de la claire fontaine, elle se baignait toute nue. Une saute devant sautaine jeta ses habits dans la nuit. En détresse, elle me fit signe pour la vêtir d'aller chercher des morceaux de feuilles de vigne, fleurs de lys ou fleurs d'oranger, avec des pétales de rose. Un mot de bon sage, je lui fis, mais la belle était pas bien grosse. Une seule rose suffit. Avec le pampre de la vigne, qu'une seule feuille a suffi. Elle me tendit ses bras, ses lèvres, comme pour me remercier. Je le prise avec tant de fièvre qu'elle fut toute déshabillée. Le jeu du plein à l'ingénue, je vous parle d'un temps
Il est moins de 20 ans, ne me veut pas connaître. Mon matron se tendait, accroché ses lidales jusqu'à sous la fenêtre. Et si la dégarnie qui nous a venu ne payait pas de mineurs, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, la bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous le mangeons un jour sur deux. Dans les cabines voisins, nous étions des quaisins, tiendrons de la gloire, et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous étions des creux, et quand quelques bistrots, entre un beau repas chaud, nous prenaient une toile, nous récitons des vers, coupés au du poil, en hiver. La bohème, la bohème, ça voulait dire, tu es jolie. La bohème, la bohème, et nous avions tous du génie. Souvent il m'arrivait devant mon chevalet de passer de nuit blanche, retouche le dessin de la ligne d'un sein, du galbe d'une hanche. Et ce n'est qu'au matin, quand ce sein est en fond, devant un café crème, épuisé mais rapide, fallait-il qu'elle nous sauve qu'on aime la vie. La bohème, la bohème, ça voulait dire on a 20 ans. La bohème, je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse. Je ne reconnais plus ni le mur ni les rues qui ont vu ma jeunesse. En escalier, je cherchais l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor, mon maître semble triste, me dit à son mort. La bohème, la bohème, on était jeunes. Et de lune en chamailleur.
bataille. L'amour, c'est comme un jour, ça s'en va, ça s'en va. L'amour, c'est comme un jour. L'amour, c'est comme un jour, ça s'en va pour l'amour. L'amour, c'est comme un jour, ça s'en va, ça s'en va. De bonheur en chenailleux, de rire en grisailleux. L'amour c'est comme un jour, ça s'en va, ça s'en va. L'amour thank you.
muy baja la canción. Puede pasar que te arranquen otro acorde. Pero bueno, me corregí en el camino. Bueno, esta canción que va a dar un poquito de movimiento, venimos medio demasiado romántico. Esta canción, ustedes la conocen porque es Ahora te debes marchar y la canta Luis Miguel y mucha gente y qué sé yo. En realidad es una canción que no es ni de Luis Miguel ni ninguno de estos, sino que es la original, es de Richard Anthony, de los años 60, de Richard Anthony, y que hizo otras canciones, pero ahora vamos a tratar de cantar en francés y capaz que iremos, me acompañen. Je suis là sans toi, je suis laissé sans toi.
je suis comme un fleur. J'entends toi, plus envie de vivre ma vie. Ma vie c'est ce qu'on te peint. Je n'ai plus d'amis, et même mon lit se transforme en pied de gain. Quand tu tombes, je suis malade, complètement malade. Comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait se laver. Mon désespoir, je suis malade, complètement malade. Car il on ne sait jamais quand, par on ne sait jamais où. Ça va faire bientôt 2 ans que tu t'en fous. Comme un rocher, comme un péché, je suis accroché à toi. Je suis fatigué, je suis épuisé à faire semblant. En grandissant là, je vois toutes les nuits, et tu les misquilles, moi, ont le même goût, et tous les bateaux portent ton drapeau, tu sais plus y aller, tu es partout, je suis malade, complètement malade, tu m'as privé de tous mes chants. Tu m'as vidé de tous mes mots. Et moi, quand j'avais le talent dans ta peau, cet amour me tue. Et si ça continue, être avec seul, avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, en écoutant ma propre voix, tu chanteras, je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère chantait le soir et qu'elle me laissait se laver. Mon désespoir, je suis malade, c'est ça, je suis malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots, et j'ai le cœur. Cerné de barricade, t'entends, je suis malade. Et l'hymne à l'amour. Et la terre peut bien se brûler, peu m'importe si tu m'aimes, je m'en fous du monde entier. Bien que l'amour entre à mes matins, bien que mon corps frémisse à son pied. Décrocher la lune, j'irai vendre ma fortune. Si tu me le demandais, j'irai loin de ma patrie, j'irai loin de mes amis. Si tu me le demandais, on peut bien rire de moi, je ferai n'importe quoi. Si tu me le demandais, si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi.
juste l'avenir. Autant des amants mortes, c'est triste Venise. Quand on ne sait plus, on cherche encore des mots, mais l'ennui les emporte. On voudrait bien pleurer, mais on ne le peut plus. Que c'est triste Venise, lorsque les barcarolles ne viennent souligner que des silences creux et que le cœur se serre en voyant les gandales. Abrite le bonheur des couples amoureux. Que ce triste Venise, autant des amours mortes. Que ce triste Venise, quand on ne se voit plus. Les musées, les églises, s'ouvrent encore leurs portes. Inutile beauté devant nos yeux dessus.
Il faut t'oublier, tout peut s'oublier. Ils s'enfuient déjà. Oubliez le temps des malentendus et le temps perdu. Savoir comment oublier ces heures qui tuent parfois à bout de vos poids. Le cœur du monde ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il n'en pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour ouvrir ton corps, doré de lumière. Je ferai une domaine où l'amour sera roi, où l'amour se voit, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont envie de voir leur cœur s'embrasser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort et n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi je t'offrirai des verres de pluie, belles de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton cœur, ton éternité. Je verrai la mer où l'amour sera le roi, mais en ce moment, tu seras même. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je vais plus pleurer, je vais plus parler, je me cacherai là, à te regarder, danser, sourire, et à t'écouter, chanter, puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Oh, mes amis,
soyez gentil. Vous savez bien qu'allons y pour rien. Même Paris crève d'ennui. Tout ce sérieux me tue. Et maintenant, que vais-je faire? Je vais en rire. Pour ne plus pleurer, je vais brûler des nuits entières. Au matin, je te réveillerai. Et puis un soir, quand on m'y voit, je verrai bien la fin du chemin. Arrache mes fleurs et pas de pleurs au moment de l'adieu. Je n'ai vraiment plus rien à faire. Je n'ai vraiment plus rien. Plus rien. Plus rien. Plus rien. Me equivoqué un par de veces. En la que menos me imaginé que iba a equivocar, digo, que no son los nervios del final. No, ¿puedo decir? ¿Por qué avisar? No, porque. Ok. Problema ahí. Sí. Y bueno, está bien. Con suerte. ¿Cómo? Otra versión. ¿Otra versión? Ah, creo que han disfrutado y no nos volvamos, es un buen y se han salido bien. Bueno, gracias por venir.